Ber tutwal, ajolowu i yub me tara pa luo tin kit ma watimo ceng adek ki ceng adek. Acako ki lego mwaka manyen maber ki gum me donyo i mwaka manyen maber. Kong amito pwoyo panelist ma tin tye kany tye ki Lady Grace ma en aye tye ka hosting wan tye ki mego mego Rose watye ki bene Mzee Paul Kilama ki watye ki Professor Amone ki Reverend Dr. Alfred Banya apwoyo wun ducu ki apwoyo wun jo weng ma wutye ka winyo ki wang woo-ni. Cabit mukato wan wadonyo i lok me nywako lok i kom adwogi me gure me Kong Dwongo ma okato i mwaka mukato. Ci dong tin-ni wamito kong cako ki lapeny ma dano tye kwede pien kare ma watyeko yub ma otimme i ceng aryo 31st of December dong pe wabedo ki cawa me gamo peny pa dano. Ci dong comment me acel ma an amito kelone en aye comment pa mego Joyce. Mego Joyce tye i kinwa kany en pol kare tero ite winyo lok ma tye ci dong en ocwalo dwan ma ocwalo bot Reverend Dr. Alfred Banya. An awinyo dwan eno-ni dong Kita en oloko pi caa ma larac pe dong waromo tukone weng. Ento an amito dugo i dwan ma en okelo. En obino i kom lok kom two wic. Dok owaco ni en ebedo calo mego pa lutino ma en egwoko lutino dok i gum marac latin acel ma ki i cinge okwanyo kwone mono gum marac. Dong en owacce ni bedo ka tero ite me winyo ni gitye ki yub ni ki i kom lok me two wic. Dong kono en owaco ni wan pe dok wabed ki akalakala iye, pe dok wabed ka lwodo lok alwoka myero ki tuki pore i tic pien gin eni peko matek mada. Ngat acel ma ocwako tam meno ni en aye Mego Jane Okello ma en ocito en obedo ka cwako me pong dwongo kikome. En bene ocwako ni myero watye ki keto lok eni i tic pien pire tek tutwal. Ci dong amito dok cen ni o lwodo lok pire tek bene pien gin oweko wan wakwayo ni kong kilwod lok-ki pien myero wawiny tam pa dano bene. Pol kare ka kiyubo nia wapoto i bar me tic pi lok kom two wic, cakkene kitamo wulong coke. Polle gitamo ni aa gitam pi co keken ma gwok nyo nongo gukwanyo kwogi nyo gitam pi co ma gwok nyo gigoyo goyo lumego nyo omego. ci dong weko ticce pe tiyo maber. Ento yub me pong dwongo-ni weko wawinyo koko pa mego ni two wic to tye ka nyutte matek mada i kom mego, i kom mon. Dong nyuttine pat, nyutte ma mon tye ka lanyo marac mada ci weko ka wamito medde ki tic myero wanen ni watye kore kore watiyo ma kun wanen ni wajwiko peko ma mon tye ka nenone watiyo wajwiko peko ma co tye ka nenone ki dong tam ni wacako itino ka ma nongo en two cako iye pien two wic cako itino ci dong mine wa tam ni kiyubo kore ki kore ci dong angeyo ni dano mito mada ni myero wapot dok i tic Ento, myero wanen ni kong kilwodo lokke pien tene pek. Kita lok ma okati bene ki i pong ni tic ene ticce pek. Ka in iwaco ni tuki tingo ci iketo i wi ci koni nuri o. Ci ka kilwodo weko waneno ni a omito dano adi ma okonyo tingo tene eni. Kicak ki kwene kita inino yub ni watyeko lok ki lutino. wek lutino gubed ki ngec ni two wic tye dok giyeny kony con. Kipwony village health team ma gin nongo gitwero ngeyo dok gitwero bedo wang ki it me neno ka ma kony mitte iye. Ki dong kijing Health Center 3 and Health Center 4 ka ma dano twero nongo kony oyotoyot. Moni tam ma wan oketo kwede. Pe angeyo ka panelist tye ki lagam mukene. Pe angeyo ka panelist tye ki lagam mukene. Yeah. Alfred. Yeah, an gine pe me nwoyo point ma in ikwanyo i kom lok pa gine pa mego Joyce ni en gine ocano lok maber mada. Ada tam ni myero kipot i tic-ci tam ma en keken aye pe gine okati kwede tye pol dano tye ka wacci dong kiloko oromo omyero dong kinen jami i tic. Ada kit an awaco kwede nino ca awacci pong dwongo ki program me roco paco ni ocakke dong calo social movement nyo bino karacel pa lwak wek kilweny i kom peko ma okemogi ineno wayo. Ento gin ma kumeno nongo mito tic alwak pe tic alwak keken ribo tam i kom gin ango ma myero gitim pien ka ngat man tye ki tamme ni en aye pire tek ca ni aye pire tek ci pe gine pe tiyo ki dong me adek kelo alokaloka i kom kwo pa dano enoni aye kiryeyo kit ma muno waco kwede ni characteristics of a social movement ineno so lwodo tam eni weko waribo gin tamwa i kom ngo ma omyero gine koko pa dano tye iye en aye dong watye timone eni ento omyero bene ki balancing kit ma en owaco ni ki tic kit ma en iwaco ni tye jami mogo ma kiromo cakone pien kiwacci peko mogo ma poto i kom social movement is ni gine gigak oko i kom lwodo lok ki koko lwodo lok ki koko i kom nga mukelo peko i komgi pe ginyiko anyim from there en en omiyo social movement ma nongo otiyo muloko oloko kwo pa dano pe gik ki lwodo tam keken medde ki gine medde ki tic kit luyub gine luyub pong dwongo owaco kwede ambassador gini CJ guwaco kwede ni gibedo ki tamo mada pien kare ca ma pud bene pe gulwongo gine guwaco gibedo akok gibedo akok en gilwongo kacokke wek dano gukel tam i kacelo man dong oo kare ma myero dong gicak nyike anyim Margaret Lakidi tiko waco ni omyero kinen gin ma kiwaco ni gine low hanging fruits jami ma tye olyere ma waromo cako kwede kita en iwaco ni Dr. Caesar jami calo program mogo ma in imiyo iye tam calo me pwonyo village health team lukin gang wek gucak ngeyo kit me neno jo ma tye ki peko me two wic wek gucimigi yo me cito ka ma giromo nongo iye kony. Eno ni jami ma kiromo cakone oyotoyot ineno wayo. So omyero wan onen ni i mwaka ni eni gurup ma tye ka tic en i lok kom two wic gubedo piny guneno ngo ma kiromo cako timone oko pi oyotoyot. Apwoyo. An apwoyo tutwal. Okay. Yeah. Professor, yeah. Yeah, wek agam enoni manok. Uh, mukwongo kong an apwoyo wun ducu luwota matin wun wubino i wang o. Ki me aryo bene apwoyo dano ducu ma gitye ka nenowa ki i kabedo mapapat. Um, lok pa mego Joyce gin ki uh, Jane uh, Okello lok ma pire tek adada ni um, two wic tye ma tye onyutte o tye ka maleng ma myero gicak tic iye. Um, gin ma an aneno en aye ni wan bene myero wange ni okay ka wan dong wacito me cako tic iye wacako ki kwene wacako ki bot angagi en aye lok ma uh, Reverend uh, Dr. Alfred Banyo obedo ka lok iye ni but an amito wacone bene kuman ni mege gin aye dano ma gigwoko gang gigwoko paco ci. Pire bibedo tek adada wan me ngeyo en lok me two wic ni wacako ki kwene, wacako ki bot angagi, wacako pi ngagi. En aye miyo i kare mukene wan myero wanyam en kit tam eni wek ongit maber wek ka wun dong wucito ka cako tic nongo wun wucako tic ma wutye ki ngec ni wacako ki kwene, wacako ki bot angagi, wacako ki pi angagi. Pien two wic ka in ineno research ma kibedo ka timone two wic ma tye i kom mon adwogine effect-te loyo two wic ma tye i kom co i kom lutino effect-te i kom lutino cokcok dodo tyenadek angwen pien mege gin aye gigwoko lutino nyutti ka lutino pe gigwokogi in a climate of good mental health ci lutino eni gubibedo marac adada so myero waniang ni two wic tye tic mitte ci wacako ki kwene wacako ki bot angagi wacako ki timo ngo egi-ni pire tek adada ni myero wan wa defining very clearly wek ka wacito i tic nongo nge ka kwene ma wucako iye. Ki dong bene me defining ni structures ango ma tye paco kwica ma waromo cito kong wajenge iye pien ka in itye lwit yat ma yat ma pe tek tutwal in myero kong ibed ka bape ki kom yat madit moni ma dong tye-ni wek in iite icit icit kwede malo eni-ni pire tek ci an atamo ni amito making just that comment wek me beefing up ngo ma wun dong onongo wuwaco wun ki Caesar. An apwoyo tutwal Professor, ki apwoyo Alfred bene tutwal pi tam ma wun wuketo kwede. Dong pe watye ki comment mukene ma dano oketo ci dong gutimo kwede wek pe watwero gamone weng. Amito bino dong i kom yub me nywako adwogi me gure me Congo kore ki kore. Gukati ki yub 15. Me acel en aye me neno ni cik pa kaka dong kiketo dong kiketo i tic pien cik-ki dong kicoyo piny ma tye dong calo buk. Dong i kit neno pa dano ni cikke kicoyo maber mada ma kaka bene tye ojolo ci dong myero dong inene ni kiketo kiketo i kin kaka wek kicak tic kwede. Pe angeyo ka ngat mo oneno cik ma gwok nyo twero lok iye. Yeah. Ma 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 gine ma pud peya Lady Grace ogin pien Lady Grace tye ka wacci The Ben tye ka temo neno viewers comments. That's true. Wakur kong en woto ineno ne ka okati ci wa gine wadok iye. Yeah. Yeah, an aneno aneno jo ni otiyo tic maber mada me kati ki gine ki cik cik pa kita gilwongo kwede ni cik pa kaka. Cik 23 ma lukke dok i kom mako lok kom kongo mato jai ki jami mogo mapol pol ento amito waco mere kong wiye wiye ni nino ca an bene awaco awe cik-ki kicoyogi ci dong ketogi i tic kiketo nining rwatte bene ki lok pa professor ma owaco i lok kom mental health ni jami ka tye kit me ketone i tic aye dong tek me tye ka kenyo pien ka ineno cik me acel ma dok i kom gin i kom i kom eni ko cik me acel ya cik ma dok i kom. cik me adek madok i kom yabo kabedo me mat ki me aryo madok i kom cato kongo maraco. Kiwacci ka kinongo ngat mo ka timo gin ma kumeno, kaka bilwongo ngat eno ma yubo kongo maraco-ni ci kiciko ci kimine gine kimine pwod. Ngat oyabo kabedo me mat ka marac bene kaka bilwongo ngat eno. Ci dong an atye ka neno ni pol jamine kiketo ticce i wi kaka ci abedo apenye ni Timme nining? Ngagi ma ludito kaka? Dano woro ludito kaka me weko me gine me winyo dwongi ki kit ma piny oballe-ni. In other words, ludito kaka tye ki capacity ki really the authority i kom dano. Kombeddi kaka jo mubino calo gubedo ka calo botwa wan oa i koro watye ki dano mua ki i kaka mukene gin giworo gwok gine lok pa gine rwot koro ka obino otemo cimo wangi Ci enoni obitimme nining? En aye tekke tye kenyo. Ludito kaka gingeyo kit ma giromo tic kwede i kom cik acel acel eni. Ma aneno ni tic ma pire tek aye me kong cito i kin gang me tito ni ka gin ma kuman otimme, ngat mo oyabo gine ot kongo ka ma pe wumito, Eni aye gin ma wuromo timone. In ladit kaka, myero itim gin nyo nyo nyo. Eni kicoyo calo iwaci ludito kaka dong gingeyo ngo ma myero giromo gin gitim. Ento kit an aniang kwede, ka tung botwa gire, goro tye ma kadi ma pud bene pe kicoyo cik-ki eni, nongo kit me kit me juko tim mogo i kin gang, nongo ludito kaka kadi pe rwot keken pe kiwinyo gine. pe kiwinyo doge. En aye aneno ka ma peko tye iye eno ma I think it goes right through many of the gine cik ma kiketo ni. Pa, pe ni pe ni pe pe ni pe twere ento tic pud tye ma myero kitim me jingo guti ma romo gine keto tic eni cik eni weng i tic. Apwoyo. An apwoyo tutwal. An amito pye manonok pien ka ineno i okori me apar ma en kati kwede, gin bene giwaco ni gimito kidwong me cokke pa district council ma i Acholi weng weki kinen atika tika me kit ma kitiyo kwede ki cik pa kaka ki dong gimito mino ker wek gicak puro kopi ki dong pito yen ento me acel en aye cik pa kaka ci dong ange gin bene guneno ni tye ni tye matek mada ma ka giweko i cing wigi kaka keken odiro kaka keken ci bedo pek tutwal ci weko gimito gidwong joint district council me cwalo weng wek gunen kit me yo wek gitero omedde mapwot Ange ka ngat okene dok mito gamo lok enoni. Um, Agam manok keken ba? Okay, Paul. Yeah, aneno gine point ma gine Dr. Banya tye ka miyo dano onen. An bene aye atir ni gine lok enoni en oloko kakare pien ni ki leb munu kilwaco ni enforcement in itwero passing by law nyo ki cik moni ni ento myero process me enforcement obed tye kit ma cik iye ni ka kituro procedure ma gin ma kibitimo kit me tero ngat moni ni i court moni ni ki kit me tweyone bene i prison ka mitte. Yam macon onongo local government tye ka tic matek local government bene tye ki ogwang gweno ineno tye bene ki local government prison bene onongo tye institution eni macon eni myero kidwog cen ka wek ngo enforcement me ngo me by laws egini oti. Myero wabed ki local police ki local gine prison service. Kita aneno kwede ni labongo eno we come up with that peko moni ma Dr. Banya tye ka temo titone ni. Ci an aneno waci gine myero lutela kong gunen kit yo mo me creating institution ma kumeno na onongo bedo yot ka gamente madit tye i ngewa lirit ento pe angeyo ka gamente tye i ngewa lirit pien ka gamente onongo tye i ngewa lirit nongo by law ma gamente passing nyuto ka atir ka maleng powers me enforcement ki institutions ma romo ngo ma romo tic ki cik ma kuman ka kituro enoni dong gin lutela kong myero gumedde anyim me temo neno kit me lok me enforcement twero timone kwede ya agiko ki kenyo. An apwoyo tutwal. Man dok bene ipoyo wiya pien i buk pa Professor Cere lacan makwo pe kinyero. En ocoyo lok kom nino jara ma kimako woko kitweyo ki buc pi tedo kongo. Pien kare ca onongo cik tek mada. Ka in kimaki kinongi ka tedo kongo ci kimaki ci kimako mino jara woko. Enguli Act. Buc bene. Professor, na imito gamone? No, an atye waco, atamo ni um, lok ma um, Dr. Alfred Banya ki Mzee Paul Kilama guwaco ni pire tek tutwal enforcement. Um, ka in ineno cik pa gamente kikome, uh, ayelayela tye adada i lok me enforcement. Ka in ineno uh, cik ma lubo lok kom mato kongo, tic ki yen en ma gicoyo i cikwa, cik pa kaka-ni, weng polle weng gitye i cik pa gamente. Ento ngati mo ma tye ka lubone tutwal peke. I kom kare-ni in inongo gitye gicato kongo wa i police barracks cawa aryo, cawa adek me kidiko nongo kongo gitye ka wilone ki i police barracks. So this en gin ma ceng ca wabedo ka wacone um, Dr. Caesar ni um, the enforcement, the paralysis that is there ma weko dano pe tiyo ngo ma myero guti and then nongo bene accountability mo bene peke ma ngat mo bino wacci gin eni gitimo kuman in onongo itye i dog tic ci pingo in pe i taking action gin eni peke. So the challenge that we are going to have cik eni man cik mabeco mada ma joni gukati kwede ni but the challenge that we are going to have en aye ni we don't have the enforcement power peke. Meno me acel. Me aryo en aye ni myero dong wajenge i kom structure ma tye in place to enforce it. Structure ma tye in place en aye structures calo local government, gine local councillors. Local council members en kono LC1 kono LC2. The challenge is ni gin gitye politician. Gin ma gin gimito en aye ni myero gibed ki dano ma giromo ma romo boligi kwir at the next election. So it becomes very difficult. Yam nyampara mukungu ko gire ni mucoro ma nongo nino dwe eni pud pe oromo myero gicul mucoro pien en onongo pe paro ni pien they were not elected kind of leaders. En mere tiyo ticce gi cik pa gamente. But now we have a very compromised system wa ma dano pe gitye aneno, gitye neno ni how am I going to survive in the next election instead of waci gin en ma gitye ka timone ni man gin ma pe ber. Ci Enforcement is a problem because we don't have our own structures to enforce cik enini. Myero wajenge either i kom ludito kaka onyo i kom LCs onyo i kom lutic pa gamente calo abili, police ki gwoko gwang gweno and so on. So and yet these people are in themselves bene pe gitye atiyo tic mo ma ka cik en ma nongo myero gin ka enforcing pe gitye ka enforcing. So that's the challenge that we have. And so we need a lot of education to ensure ni jami egini otine. Cik mere ocone maber, tye i karatac tye maleng, but enforcement is going to remain a challenge. And we need to find really creative ways to ensure ni cik egini ki enforcing. Apoyo tutwal Professor. Uh, amito jolo uh, nying twon Caesar. Apoyo kato mwaka. Apoyo, sorry, oh, late dong. Donyo wang. Yeah. Yeah. Ah, mego amito bino boti. In itye ki lok ma imito gamo ne lok kom cik ni en ma okati ni. Ah, loka mapol peke ba lok en ma gitye ka lokone ni atamo wun dong komedde kwede cik mere en kite ni ca wan oloko wa i cik wek jami tine cik aye tiyo pien cik eno ka iketo i tic konyo tutwal jamine kombeddi gang an aneno pe ber dong gin ma ludito-ni gubino kwede lok roco paco ni bene dano oloko maber tutwal ki awinyo bene en tam pa mego Joyce lakwor awinyo gin ma en oloko loko bene maber kite bene wun wutye ka wacci ni jami myero kiket i tic kiket dong i tic pien two wic tye ka medde madwong tutwal onong ka mo ma giromo konyo iye dano wan eni jo mukene yam wawacci ni ka wamito wange ni two wic tye wanen nongo ngat mo ogonyo bongo ki i kome ci wange ni wiye lit two wic tye i yo mapapat tutwal kombeddi pien peko dwong peko diyo dano tutwal jami mapol tye ka timme maraco ci eni ducu two wic ci atamo an lok mo tutwal pe wun ko oloke ka koni gwok lagamme mo tye ca bigamo lacen apwoyowu tutwal apwoyo bene kato mwaka apwoyo dano ducu Apwoyo tutwal mego. Atamo adiro dong ber yone obedo ma ma tye macalo kacalo ma myero gitim en aye obedo dero kwan dong bicakke i mwaka manyen ni ma ma ocakke ni. Um, nino ca oloko ni um, kimoko ni tye cente ma onongo kiketo ma kijengo ma bedo calo ngo guarantee ento pe gibitiyo kwede. Hmm? Ento um, mwaka-ni dong um, lupwonye obicako yenyo lutino ma romo 90 ma myero kiculgi i cukul. Mono ticce dong ocakke ma dong gicako loko ki um, headmasters me schools mapat pat ma kineno cakke i primary 5 malo wek kinen latin ma kwil ma twero konyo ni wek omedde ki kwan. Ci dong lok me dero kwan ocakke o. Pe angeyo ka ngat mo tye ki gine dwan ma rwak me medone i kom dero kwan. Yeah. Um, Alfred. yeah. Apwoyo. Tam me dero kwan ni obedo tam maber mada. Kare mucakke acaka ma kikelo tamme, gung cwiny obedo tye ni romo tic kece pe romo tic. Ento dano opoto i ajog maber mada. Ento myero wange ni cingwa pe lac macalo kaka kadi kita kiwaco okay kinwa tye dano mogo ma nongo giromo miyo consistently wel ma gine ma malo ento pe pe obiromo. En aye dong challenge tye kenyo. En omiyo cwinya obedo yom kare ma awinyo ni kibiketo a trust fund ma cene moni tye kenyo ma pe kibigudo obibedo i te kica. Ci an nongo tamma tye ni. I wonder ka gin ma kumeno kiromo tic kwede me kelo lim ki ka mukene pien tye dul mogo mapapat ma i wi lobo ma gwok gibiromo poto i komwa. Ci ka trust fund ni en onongo gwok tye ki charitable status gwok romo kelo lim mukene medo i kom ma lukin gang gijogo ni. Ber mere ni lukin gang gijogo wek be gin gunen ni gin be gitye ka jingo kor gine. Kor dero kwan, there is participation. But bedo ber ka ki reaching out bot groups mapapat wek kinen ka giromo konyowa. An ento tamme mere ber mada bene cwinya yom ni ocakke kit aneno ki loko kwede gine i pong dwongo me mwaka pyeraryo wiye angwen ni obedo ber mada apwoyo. An apwoyo tutwal. An bene aneno pien gine Restore Leadership High School ma gioguro kacokke-ni, gin gin bene gubedo ki dero kwangi ma gunyuto ni ciyo ma dong guculo lutino ma romo 100 kulu, i kingi tye lutino adek ma tye ka kwano medicine. Man lutino acoli ba? En oweko an atye wek a gin kara tiyo do. Pien an abedo ki ngat acel ma onongo kawe an ka amito neno ni tiyo ka wa nyo koma oyare iye. Ki dong amito bino i tam ma professor bi kelo cabit mukato ni myero ki bed ki ngo ki plan nyo ki yub wek wek nyo strategy. I mean professor ka ka gwok nyo iromo coming on it, you know. Yeah. Ki lok me strategy, yeah. Yeah, an ceng i cabit mukato ni walok i lok kom dero kwan. Ci wawacci gin ma pire tek en aye ni mukwongo kong wan kita Dr. Alfred Banyo owaco ni cingwa pe lac tutwal. Ento ka watiyo ki strategy maber we can be able to raise funds ma giromo keto kite en owaco ni trust mo ma romo nywal weko dero kwan bedo sustainable. Amito miniwu labol acel i kare ca wiya po Bishop Macleod Baker Ochola. I think he had gone to one of the European countries and so obino ki Acholi Educational Initiative. And he was able to raise funds not locally but internationally through some charitable organizations and, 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 and even UN bodies. And guculo lutino, I think lutino ma giculogi through Acholi Educational Initiative, I think they are more than 200, 300. And sustainably, pole weng gutyeko kwangi, pole dong bene gitye i dog tic. Ci wan myero wanong very creative ways of really getting this money, raising funds pi dero kwan. Watye ki dano ma gitye ma can reach out to friends, to different organizations that can be able to support. Ceng ca bene awaco i cabit mukato ni ni ket-ti wanongo dano ma gitye very passionate, very vibrant gin 100. Pien an aneno ceng ca dano ma gujogo ciling million 10 gi makato. Oluto oluto romo pongo cingwa egini. So ka wanongo lutino Acholi or even friends gin 100 ma gujogo ciling million 10 10 10 10 gin 100 keken that's already 1 billion Uganda shillings. Ka wanongo lutino Acholi onyo ki lurem mogo gin 200. Ma gujogo ciling milion abic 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 nongo watye ki 1 billion. Ka wanongo dano elfu acel ma gujogo ciling milion acel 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 which is about that's about 200 220 300 pounds eh? Ma gujogo dano elip acel ma giromo miyo ciling milion acel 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 not only from locally ki Uganda ki Acholi ki other parts of Uganda and in the diaspora no we're raising another 1 billion. Now ka wanongo these 2 or 3 billion ma waketo in a trust ma giketo for example in giwilo ki say a treasury bond. Now out of 3 billion we will be getting almost 400 million every year ka waketo cene eni in a treasury bond for say 10 years. Winji ti cene eni bedo ka nywalo about 350 to 400 million every year. And so it will make the fund sustainable. So we can do this, I'm sure. Ka waketo dano ma gitye passionate, dano ma gitye ki connections, dano ma gitye gi they can reach out, dano ma cwinygi ma cinggi lalac. We should be able to reach out. Tye dano ma gitye i kin piny ma ka in icito i challenging gin, in icito i gin iketo awaka i cwinygi pi kakagi, they will pull that money, I'm sure. So an aneno ni ka walenyo very good strategy as a community, we reach out to our friends, we reach out to other organizations, Acholi ma gitye Acholi, Acholi ma gitye in other parts of Uganda, Acholi ma gitye in the diaspora. We can be able to raise this money up to about 2 to 3 billion, which money we can then use to put in a trust fund or put it in a treasury bond, ma dong bedo ka nywalo 300 to 400 million every year. And that money can then be used to run Dero Kwan actually sustainably. Mino mer tam na ati kwede, I don't know, it may be too much, maybe for our kin, but myero wanene, we should challenge ourselves, we should, kira yam actually gene ni ini chamo cho, ka wachamo cho as a community, I'm definitely sure we can be able to raise these funds. Thank you. Ngana poe twal, poe twal. An atye ki tam no, ni kaw no kikero endowment fund, man dok kono leb mono bene tek bene ba. Dok me endowment fund, te dok ni, ka ng'ato mono onongo kony ki i cene nino ni, en nongo ka ceng ma en nongo odonyo i tic, en dok odwok cene dok i kicaa nino ni. Ma nyuto weke, wek kicaa nino ni obed ma opong. En te dok me endowment fund me tye mere kumeno. Ma mir en jono tam mere kumeno ni ka dong kikonyo latin ma dong otyeko kwanne dong tye ka tic, en dok bedo nen ni an kikonya myero anen ni adwok cene kicaa. Mono nung en dok bedo way of sustaining it as well. Yeah. Okay. Ya wawinyo ki bot the band ci wamedde. Anga ma lapur ma dong romo telo wa i lok me ngo? Me puru coffee. We popularize coffee farming i Acholi. That was, batala me adek ka dong en. An diro me coffee ape iye ba. Yeah. Mwanyi. Acholi waci mwanyi. Daktar ka gam manok eh. Okay. Tam in tye i line me gin agriculture. Agriculture en aye myero wateru very seriously. Ma lutela myero gupwony dano me kwo i kom ngom pien ngom pa Acholi ka in iwoto i lobo mapol ngom ma wan watye kwede i Uganda kong as a whole ngom giber tutwal loyo ngom mapol ma i continent me Africa or in some parts of the world ma myero pe kiwek ngom obed ma pe kitiyo kwede. Ma aneno waco ni tam man me kelo coffee on ma kiromo purone wek okel lim i cing dano is a very good idea. Niang macon muni gukelo muni ma loyo wa British gukelo coffee gugiko coffee o i area mogo manok nok mainly in Buganda ki part of eastern Uganda ci north kitwonogi coffee o and reason ma weko wan pe kiminiwa coffee pe aniang tere kulu pien ni coffee dongo maber tutwal in some parts of Acholi kit ma kome dong tye ka nen bene kwede ni wa labolo-gi weng dongo maber me medo i kom cash crop coffee tye ki market ento cocoa, cocoa bene tye ki market maber mada ma bene angeyo ni dongo i Acholi maber tye ka sustaining lobo mogo calo Ghana ki Ivory Coast ki ngo gini dok kombeddi ni welle ocito malo pien ni sometimes weather condition i lobo mogo ma dongo cocoa nongo pe tye ka gine nongo pe tye favorable ci nongo botwa gwok nongo tye maber is a crop ma myero kimed i kom coffee wek gine okel lim i cing dano pien ni taa kombeddi dong pe tye kit macon-ni taa dong tye ka doko piny dok lobo mapol tye ka gengo smoking ci myero wadoku i kom coffee ki cocoa wek dano obed ki lim i cinggi. Pien ni gin ma tye ka yelo dano weng kadi bed ni waloko kom mental problem ki ngo gi egini poverty ma gament oketo i kom kaka en aye tye ka kelo jami mapol tye ka kelo disorder tye ka kelo dysfunctional mono waco ni dysfunctional society ka ce inen lim tye i cingwa culo lutino kwan ki ngo gini weng yabo yo mapol tutwal ma pe dok mitte ni kikwan akwana. So line eno ma komedi watye iye ni lok kom agriculture waneno kit me tic ki ngom wa ngom tye malac jo mukene ma tye progressive farmers kit ma yam onongo con tye ni calo aneno ni akere ki kare ca tye specializing mere pole farmer ma puro farmer madwong mada ki crops mukene ma onongo dano ocako lok me farm omaro farming wa con ma dano onongo pud peya wang guyabo ci farming ber tutwal ka jo ma tye progressive ma tye ki machinery calo tractors, combine harvesters ki ngo gini kiminigi ngom malac wek gupur ki poto me gine kelo boosting economy me kaka pien pe bedo en keken benefit-te bino wa i kom kaka weng ineno. So aneno wa i lok me agriculture ki taking lutela myero oter lokke very seriously wek lim obin i cing dano. Yeah, amiyo daktar, amiyo daktar an na waya dony kong i lok me lok me coffee ni. Yeah. An apwoyo wun ducu. Eh, an aneno an aneno lok me coffee dok in terms of lok me food security aye. Pien kit in ineno jami ma wan opuro i Acholi ni ducu jami ma gikwanyo oko mwaka acel ci gitwi yweyone oko poto giyweyo poto ka giyubo poto dok for the next one. Okay. Ci ci labor intensive tutwal. Dok bene en jami en ma wan opuro calo kalgi calo nga gini dok en gicato en aye dok me timo jami mogo doki. Jo mogo tye dok ma cato en gini enoni me wilo kado me wilo ngo mogo wa me mito buk bot latin nongo myero gicat en cam ma nongo dano kine ni. So ka inen gicako introducing coffee ma nongo dano kwanyo mwaka ki mwaka ma dong in idoyo mere tere keken. En i kine kenyo bene in pud iromo puro iye boo, pud iromo puro iye jami mukene ni ci cam ma dano puro calo kal ki nga gini romo konyo kit me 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 gwoko family ki kit me cam me gine me, me gang. Ento amito medone ni wek coffee gine eni oti maber myero ginen kite yam jo ma gucato experience me cato pama yam ka ilwongo ni cooperative. capitalist dok pe gimaro tutwal ka ilwongo ni yab yab cooperative giyab cooperative ni. Pien i kare cani cooperative bene onongo tye built very strongly on, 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 on political mobilization. So gin ma mitte en aye ni ka inen kit crops en ma dong konyo dano ni pe dok in ibibino ka cato kalli ma igine ni en aye dok me wilo kalam o nyo me timo ngo gini coffee moni kadi tye ki tyene ka ngata pe nongo cente mo oko kulu ento tye kombeddi ki tyen coffee 20 ma nongo romo jugo kadi baga aryo adekke moni kenyo eni eh, professor ojugo adek ki tung botgi kuca ki botwa i lamiya wang kany adek angwen adi there must be somebody ma collecting gin egeni with the honesty ni ngato moni ma tye ki bags adek me coffee ni bags adek ki coffee for somebody ma nongo pe nongo income mo ko kulu in a year to somebody ma romo cato 4 5 bags of coffee. I think eni in terms of food security, I think it will be very helpful. Kadi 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 coffee ken ku kadi en cocoa kono ngo gino mo ken ma in ikwanyo ma romo boosting income, but kita waco ni mito wayube wunu calo actually ni lok en dong nia laloka mo ni bino gi loro ne cit rit wa malo pe coko gin eno cito kede oni. I think en ai lok me wel coffee biyelo wa ka kenyo kabedo calo lututuru gi calo kwene gini, all sorts of coffee can be grown there. Arabica, robusta ki nga gini watye ki potential enoni, but kit me yubo ne aye wek lapur moni ma pe tye ki transport gicit gigam ki bote i wel mupore ni actually tye ki kaka moni ma gi storing iye jami i transport hub moni ma tye kunu, coffee weng gibicato kunu. Ngat en ma tye responsible for wilo ne gi malo pay ni ngat en, ngat mo tye ki responsible me wilo ne gi nwoyo ni ngat en nyo joni eni weki gi stabilizing kita gi supplying kede en jami ma kumene. So an amito bino from the angle me food security. Ka inen an acato coffee me timo jami mukene ba ci kal moni ma an apuro romo pito litino. Okay. Yeah. Yeah, tamo wek ka agam enoni bene manok. You see, wan bene myero wanen wan watye ki kabedo mapol actually ma kit ma Caesar owaco ni ma giromo waromo puro iye coffee. But bene myero wanen, do we have the infrastructure in place in terms of one mukwongo ngec? Pire tek adada ni dano myero obed ki ngec me puro coffee. Dano myero obed ki ngec me puro cocoa. Dano myero obed ki ngec me puro gin mo ma ka in ipito icako dong kayone ibikayo pi mwaka 20 30 weko dong lapena moni ma in ipito ni muranga moni ma in ipito ni dong tye pi pe dok tye ni me acato tutwal ni me school fees. In dong ingeyo ni school fees dong a ki coffee, school fees dong a ki gin ento myero wabed bene ki some infrastructure in place ma infrastructure eni ni tye ngec ma dano tye kwede nino ma acel ma dong tye lokke ni jo ma pwonyo dano, extension workers me gin eni, myero gubed tye. In Buganda, that's what they have done now. Ka in ineno the Buganda Kingdom, they have made sure ni in every region of Buganda gin gitye gi their own extension workers. Gin gitye gi dano gi ma gine gipoko kodi gine kodi coffee ki jami mukene ducu. Extension workers enoni pire tek, ngec pire tek, and also just to develop a culture for that crop. An icako kene ka in icito kabedo mogo calo Mbarara ni ka in ineno ka in icito ineno gine kama joni gwoko dyangi ki iye ni kama balalu gwoko dyangi ki iye, and you go and see the attachment and the love that these people have for their cattle, in itye ingeyo ne ni this is it's, it's part of them. It's part of their culture. It's so we need to have these. Wan bene yam an apo i kare ma pud wadongo adonga tye dano mapol ma nongo gitye ki dyangigi nongo ocako nying dyangine weng. Eh? So ngeyo dyang enini ma ka olwongo dyang enini alwonga keken dyang enini bino wa bote. So we need to develop that passion. We need to develop that culture for these particular crops. And also be careful of the of the weather and the climate that is actually necessary wek kit mwanyi nyo cocoa romo dongo maber. But another thing ma ceng ca bene waloko ma amito gik kwede en aye ni we also need to address the distortion in market. Pien kombeddi ni ceng ca wan wawaco ka eni ni ka in kombeddi ni in icito calo Kampala, icito kono calo Mbarara, itingo mere gwok dyeni 100 pe ikato kwede gi wi Karuma. Giwacci inongo waragane gi kwene me kato ki dyangi eni. In kombeddi ka in icito itingo nyim gunia 100, gunia 200 ki lukung ki pa dibe ki mado pe ki pa laber pe ikato kwede ki wi Karuma. Meno bwami, bwami pa gamente. Bwami eno ni tye. Yeah. So this market distortion ma inongo idiyo inongo tetek jo okene tye oko min ladit tye oko ma obedo lirit gulu ma en aye issuing waraga me timo yeah. Inongo tek weko ni in myero icit icat bot mukwano Anywar me cako yeah, meno anywar. So this distortion, and we also need to address this politically. Me neno ni kit tic eni ni we should really, really resist it. And resist it at, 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 at government level. Pe dano mogo bed tye ma gitye ka diyo dano, gitye ka buro dano, gitye ki tic tic bwam adada. Ci jami egi-ni nongo distorting market oo ma dano dong ka opuro gin moni ni tyen acel ma oneno dong ni en eceko gin moni ni adada ci dong pe okelle cente digi ma dong weko ah an dong aolo nen kong ngwil en ma abedo tye kwede me timo gin eni ni pe okella kit gin mo so this market distortion which is deliberate myero gitim addressing an agiko kong kenyo. Ya, apwoyo tutwal um, tam ma wun wukato kwede. Um, lok eno ma Professor Ogibo ni eno ni pire tek tutwal. Pien Operation Wealth Creation gin aye dong gukete ni gin aye myero giwil jami ka dong gicato ci giwilo jami i wel ma piny ka dong gicato bene dong ca en lacen ma nongo dong cam bene dong oballeko pien wubitimme ma cam anyogi ma gicito ka catone i Kenya kinongo ni nongo dong otop woko dong ci gidwoko cen pingo dok kikelo dok kicako catone woko cen bot dano kun gin na nongo dong tye condemn ni man dong koni kelo goro so that that's part of the problem pien man man kelo a point me angwen ma dong ta pe obiringi tutwal ene point man me nga revamping the six traditional stools Ange if there's anything more we can say on it then ono yub ma tye in the pipeline six traditional Yeah. stools Mm. en aye Kong, aye Alfred imito gin yeah, kong ma pud pe icito eno ni pien no do touching on cooperatives. Apwoyo amito dok i kom lok pa professor lok me distortion of market ni. yeah Ada dano tye ki monopoly ma gimiti gin aye giwil cam. En omiyo tam ma nen ni tye i kor tam me keto cooperatives is Exactly. wek wek omi ka gine ka ma dano romo cato iye ginegi Yeah. camgi in a fair way. Ineno ka no that is the strategy ci bedo ber wek pe dong ngat acel moni eni keken aye obed. ngat a gine controlling gine wilo gine wilo cam ento cooperatives kita omego Caesar owaco kwede that terminology kare kene history ne bene nongo pe tye maber tutwal. Wan i kare ma kipuro pama cooperatives ma kicato iye pama wan i kor kenyo pe waromo cato pama wa i cooperatives macok botwa pien you know, kiwaci enoni oa ki i ot a DP ineno apo waringo wacito wa ka ma waya gine waya bedo iye ka dong kicato kicato calo gine kicato calo cotton pa gin pa cwa waya ineno ento we ka gingeyo ni a jono oa ki koro ineno icito kombeddi kicito ka weng kuman kimako oko ni ka pipi dwong iye Doko yer. Ci wan nongo dong itero wabedo kunu ka yero, wayero kidwoko ni pud rac. Kidok kwede gang, orwone myero idugi. Walanne iye en omiyo the way it is structured has got to be transparent and fair. That's, right. That's the point I wanted to make. Apwoyo. Ka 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 lok ka ka dok adony bene lok lok ka man lok ki kofi ni. At the moment, there's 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 quite a few. En kita wun wa ni cooperative doesn't have to be ke structure macone. Pien aneno of late even like church community tye somewhere kilwongo ni kono church gulu community good training dano en lok a coffee ni and they have guaranteed them a price already ni ka wun opito guki training gin and I think they should be like January eni ene myero dong gucak kwinyone so let's say 200 tyen coffee miya aryo is half an acre so like they're saying if it's an acre is 400 and they have sort of guaranteed ni gibino bene giwilo ki gang at this price so you are talking about in 3 years time ka in dong icako I think that is good because it's not it's a community thing it's a church community thing ma tye gulu kenyo ka nongo angeyo it's possible ni en wigi ngome giromo infiltrate giromo donyo gicako but at the moment atye ka neno ni options tye and I think there's quite a lot of people are being encouraged to do it from different part. If the church is being involved, I think no tye maber for the moment. Ka awac mere for the moment no pud tye maber. But coffee is good pien tye coffee mo yam kipito gang ma pud atidi up to now coffee dong pud tye ki tyen apar moni but they're there. So I think it's a good food security kita Caesar tye ka wacone ni. And I think quite a few people are going for it. Ka church community groups bene tye ka maybe I have a feeling that there are people ma nongo gwok gitye ka a ki woko ma tye ka miyo support enoni. But the training mere in kiculo pire which is still good. Pien in ka iculo pi gin moni you want to make the best of it. Yeah. So an lok an amedo mere eno keken lok Apwoyo tutwal Lady Grace. Ber, ber. Yeah, atamo kita professor owaco keni gine lok me seedling pien wek dano odony iye mito tye yo ma me wilo seedling wek dano opiti pien ka eno tye ma extension officers bene tye ma tye ka timone pien pe dong pe dok ongo dano ni a Caesar timo gin ma pe twero timone extension be tye wek dano weng otim wek okel cente. Yeah, amito dwogo i lok me cooperative. Dong wa jumping number 4 lok me revamping schools then we can't say much more about that. Reintroducing cooperative kono kare ma ki tye rolling out the parish development model tam obino ni parish development model bitiyo ka otiyo otene kacel ki cooperative ento gamente onongo deg lokke deg lokke cooperative obedo vehicle ma UPC otiyo kwede to extend themselves. Into into the i bodo te dero. En oweko ki kare ma ki en gin joni ma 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 onongo gitye i lum gu gu gurero cooperative matek bo cooperative society mo ma nongo kimayo cente-gi ma kimayo wa lori-gi pien pien onongo gitye ka lweny i kom UPC ineno en en onongo tye ento pe gengo pien cooperative is based on a democratic principle niya jo me cooperatives gin giye lutelagi guyero ayera is based on a democratic principle it doesn't have to be on a party party principle ki angeyo ni twero tic no Paul yeah Paul did you want to comment huh? Well, kit ma iloko ni is quite right ni gine. An ni koma tye supporting lok me cooperative. Pien ino ni wek gine wek ogwang mogo ma giyelle ni ni gin gine jo mukene ma gibino ni giwil cam pa Acholi gin aye gicato i ngat acel aye gimi power me cato cam pa Acholi ni meno ducu lok col cwiny lok col cwiny me kaka en aye weko kimiti kaka mukene pe gubed lucan anaka ineno pe tye ngat mo acito ka gengo cak tung botgi kuca ni gin Acholi mo owil cak me tung west kuca liweng ka okel Kampala ci pingo nyimwa ki cam ma mewa wan opuro gimito ni gine kaka mukene guwil ka dong gine giwil ayot ka dong gicito ki cam gilony kwede meno lok atata mada cooperative ber bimiyo growers bibedo ki ngo nongo fair price pi gin products ma mege agricultural product ma nongo gin gipuro myero pe gidok cen i lok me cooperative. Aneno BCU, Bugisu Cooperative Union, i kare ma atye Mbale, were very successful. It was a very rich, probably the most successful cooperative union in the country at that time. Yeah. Up to now. Yeah. So, ngat ma pe mito ni lok me cooperative kono ni rac ka gamente kono gamente ku meno lok atata mada. Gimito ni kaka mukene obed lucan gin aye gibed lulony keken. Agiko mege kumeno. An dong amito wa ni cawa dong odiwa ber ka wa ka wacito i peny pa lwak pien aneno aneno lady Bridget ocwalo alert ni our time is running out. Yeah, gin mudong resolution mudong ba en aye gine lok kom promoting leb Acholi. Ineno? Yeah, mono dong we'll be touching it next time. But you know, Okay, okay. Yeah. And mono dong point gine katala number 6. Okay. Ma me abicelle. Ki kong nongo wacito i i i peny pa dano. Okay. Few minutes ka waromo gamogi. Yeah. Ah, Caesar, kong dong wek eh, comment ne dwong dwong ba? Eh, comment tu. Eh, ah, kong wacak kong. Eh, kwana kong ene. Eh, Samuel akene ni apwoyo twatwal kare mwaka ludito twa dewa dwoko bot Rwot Lacwec. Okay. Wapwoyo bene. Lino Gomic recommendations for improvement en tye listing jami en ocako bene acaka keken but tye listing jami mogo. Me acel building more mental health facilities and training professionals to meet the growing demand. Kakare. Expanding grassroots program that integrates culturally appropriate methods with modern therapy techniques. Reducing stigma through education and sensitizing about mental health. Sensitization about mental health. Okay. NT America listing and suggestion providing youth with opportunities for employment, education, participation in decision-making processes to reduce feelings of hopelessness. Encouraging collaboration between traditional healers and mental health professionals to create a holistic approach to mental health care. Okay. Addressing mental health in northern Uganda requires a multifaceted approach that integrates cultural understanding, community engagement, and systematic investment. Okay. Gomigdo, healing this healing healing the psychological wounds of the past is essential for the region's economic, socio-economic recovery and long-term peace. Yeah. Agricultural initiatives start school gardens or farms whose produce can be sold to generate funds. And a suggestion, no can make agriculture, vocational training, introduce income generation skills like carpentry, tailoring, and crafts that can support students financially. Man, Janane. nano kwera, amor wun ducu penalties dok apwoyo kare mwaka apwoyo wera. Lino dok en local scholarships partners with local businesses, NGOs, well-wishers to establish scholarship funds. Yeah, atamo dino bino ki tam mapol mada mabeco mada. Yeah. Ka ngato myero gamone. No, they're quite they're straightforward. Gitye atir mere. Okay. Yeah, Yeah. international target voluntary groups focus on orphans, children from child-headed households, and those with disabilities. He's talking about criteria for support. Yeah, kono tono criteria ma gitye ka tic kwede me yenyo lutino ma kweri ma gwok nyo gin ma gengo gin medde anyim en aye lok me kero pe bot lunyodo nyo cente peke. Ene angeyo lino tye ki tam mabeco na ni pe myero kiwek jo ma tye ki goro. Girl child education, implement programs to encourage and support girls to stay in school. Okay, that's good. The e-learning resources provide access to online learning platforms and digital tools to broaden educational access. Yeah, welcome that, yeah. Community libraries, establish libraries and mobile libraries which books, with books and learning materials. You require it? Lobby. Okay, lobby for policy support, advocacy for increased government investment in education, infrastructure, and bursary programs for disadvantaged students. Yeah. Cultural and sports events. Host community-driven events like cultural festivals, marathons, and football matches to raise funds. Teacher training, provide continuous professional development for teachers, motivational incentives, introduce small stipends, housing, and recognition program for dedicated teachers. Yeah, egini mogo mere ber, but mukene bene not out of reach for programs mano waromo bedo kede calo me gore me pong dwori. Because in some of these interventions, you'll get stuck somewhere. Yeah. Okay. Yeah. And it's from somebody else? Jongole Moses, I and many children in America want to know, is Roger Pacho a private entity? Good question. Yeah, Jongole, I'm not sure whether you actually followed this thing on Chakemo Amukaroni, and publicity a bit of quite widespread. I'm not sure whether you've been following it. Yeah. The local private entity, I don't know where the phrase is coming from. But Yeah, kita neno chana wajo timbe wajo ni Roger Pajo nyo Pongduo is really a social movement. Yeah. Movement pa lwak me lweny i kom peko mupoto i komgi. Ma ludito aryo-ni gukatti ki tam i eno pien lwak gubedo ka gine ka kwite mada ento ngat mo ma nongo romo ilogi malo kelo dwongi kacelo peke. En gin dong gudyere me kelo dwon lwak kacel oribo wi dano me neno ni kilwenyo i kom peko mukemo kaka. So it's a social movement, a movement pa lwak. It's a collective. Uh, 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 so it's not an kit aneno kwede pe tye gin mo pa ngat acel. Yeah. Apwoyo. Okay, apwoyo tutwal. Okay. Jonglei Dongni is a private entity. It has shareholders. Does anyone have any rights to know how the funds raised is being spent? Let's be honest, transparent. Well, let's be honest and transparent in this important issue. I think Jonglei ngat mo ma obedo ka following gin ma i America needs to get in touch with him because it looks like he hasn't been following. We haven't been following out it and your Yeah, guess I think so. Yeah, he needs to indicates very interest clearly. himself. Jongole Moses runs actually traditional forum. So he's very in touch. So Yeah, but there's so many litino in North America mogo bino i Pongdo tye mapol tutwal, but That's right. I'm a bit surprised. It would be I'm a bit interesting, me niang why the question about lack of transparency. Ngo, ngo ma what would he suggest to enable gung cwiny pien gung cwiny ka tye no gine gimo tye muweko gung cwiny tye. Suspicion money no tye. Yeah, ci ngo ma myero kitim to enable ni gung cwiny en obed pe. I'm assuming ni Rojo Pajo Pong Duong are going to publish ginegi account gi kita income and expenditure has been given. Has been gained, Has yeah. been And then managed. they, yeah, they also have a. I think that they're now either working on or they have a website. Yeah. And that is why I think they've opened a secretariat me konyogi with this administration And and this so on. secretariat also has a contact, and he can easily actually just contact them contact the directly. secretariat. Yeah. Okay. Okay. So you All right. so Okay. Okay, the next one. I yeah. think he has one more. One more, I think. Yeah. One of the first priorities for Roger Pacho should be to settle dispute between Rwot Acana and Rwot Apire. We can't have two paramount chiefs and Rwodi divided into factions. This must be settled. Amyero gamo eno ni lagam Chief Justice Obinyo i roc i kacoko me Pong Duong last year. En owaco ni pe kiromo bedo piny ni kong wapur kong rwodi kong guteke. Myero wamedde watye ki tic ma myero watim waceko. Ento en owaco ni en engeyo ni ngo kuku kuku tye i kin rwodi ento pe gengo medde anyim. Dok waco ni kare ma gin gicito roko i kin kaka 28 rwodi aye bino lwongogi. Dok rwodi from different camp bene gubino gubedo kacel ma pe daa bene pe obedo tye. Ci weko tamo ni lwit me daa ma i kin rwot pe tut tutwal. That's right. Obedo calo lwit kituba lwit kituba donyo ma tutwal-li. Ci dong waco niya gin ma myero gitim en aye ni gibiloko ki ludito kaka ni un aye ticwu me teko rwodi. Ki dok ki dong jo mukene olego ni actually religious leaders initiative, peace initiative myero guket katalagi ni myero gitek kin rwodi. Ki tic eno ni tye dong bene tye dong tye o i plan yeah. Ka gam eno ni an agen ni peko ma me apokapoka pa rwodi ni kadi kiwaco pe tye lwite pe tut tutwal. Tye jami me lewic kita bene ineno point namba 11 i adwogi me gine me roco paco waco atir ni lok pa rwodi mewa myero ki gine myero ki ket pien jami me lewic kadi pe tye tut tutwal en wiye ma nen-ni kelo lewic kelo lewic yeah. Yeah. So it's an important thing which I think roco paco has not been forgotten pien aneno tye point namba 11 me tic ma myero kiti kiketo piny kany. Yeah. Ki dong bene an amito medone ni um, atamo bibedo ber tutwalle my appeal to Rwodi ene ni you see roco paco is actually bigger than any one person and my appeal to Rwodi ene to avoid any negative comment i lok me roco paco. Wek pien eni-ni balo ngo? Balo initiative ma nongo wan watye kwede me reaching out. Pien ka dong en rwot kikome nyo larwot moni ni oa ki kany, rwot moni oa ki kany obino ki kit comment mo ma bene pol kare nongo pe tye atir i lok me roco paco, balo yubwa o balo reaching out o balo kero ma nongo momentum ma wan watye kwede to reach out to not only our fellow gin acholi ma gitye acholi tye ka mukene i Uganda and in the diaspora but balo bene yub ma wan watye kwede me reaching out to other organizations me nongo kony me roco acholi. And roco acholi is a big um, gine, agenda which is bigger than any daa mo ma jo mogo gitye kwede i kingi. So I think that is really, really important. Yeah. Okay. Okay. Comments mukene tye. Yeah. Yeah, actually comment acel keken and only one minute and I'll be done. And communication. Atamo bibedo ber mada ka wan wa crafting our communication bot dano wa carefully and also thoughtfully wek pe wa labeling dano wa wek pe wabed ki waket wa stigmatizing dano wa. Pol kare wangeyo ni lok me mero tye, wangeyo bene ni lok me kwo tye. Cento an aneno ni pe opore me wacci wun acholi wun dong wudoko lukwo, wun acholi wun dong luwackom, wun acholi wun dong lumero. I think we really need to be very careful in crafting the kind of language me wacci language ma miyo gen bot dano. This is very important. And aca kene bene an awinyo kadi wa lutela wa egini giloko en kit lokke. Ci myero wagwokke iye mada. Myero wawac ni okay wan yam wan lutic matek adada. Wan yam wan lugin tic, wun wun bene wutwero timone kit ma yam luditowa-ni otimo-ni. Wan yam waneno dano ma gimaro kony. Dano kare ma wan wadongo-ni, dano ma pol dano onongo maro mere kwere. Dano mogo ma dok gimaro wir. Dano ma maro aryo onongo ginok adada. They were very few. But myero dong wadwok wi dano wa ki leb mupore, leb ma pe labeling dano. Myero wadwok wi dano wa gi leb ma pe stigmatizing dano. Wek waminigi gen ni gin bene giromo tiyo tic matek. Waminigi gen ni gin giromo bedo sober. Waminigi gen ni gin giromo bedo hardworking gi i anyim gin giromo loko kwogi me bedo maber. So we need to craft our language. Um, me waco wun dong kombeddi ni dong kwok ma cwe ki komwu dong mere kwok arege keken. No, this is not right. Myero wawacci wan yam luditowa kwok mo onongo bedo calo teko i komgi. An angeyo ni ka wun wutiyo matek kombeddi bene en kwok teko pa kwarowu-ni bene pud romo bedo pud gire i komwu. So we really need to be really, really careful and craft a language that can give hope, a language that can inspire our people ni tomorrow is going to be better than today if we do this, if we do this, if we do this. An apwoyo. Okay. Atamo dong ikelo wa bene a very good conclusion to discussion watin. Atamo ber ka dong wa waloro program. Angeyo ni gwok nyo comments pud tye ci dong cawa aye myero obedo tek, you know. Any final comment? Waweko dong professor's comment obed dong en aye olul dong lok maber. Okay. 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 Lady Grace, ket wa lega wek waket o. Okay, okay, walego wunu. Ah, i nying Won ki Wod ki Tipo Maleng, Lubanga ma pwo wapwoyi pi nino matin, wapwoyi pi mwaka me 2025, wapwoyi ni jami mukene ma pe watimo i mwaka mukane-ni ma oloyowa nyo pe watimo maber i mwaka-ni wabitimone maber. Walego ni iyab piwa doggola me mwaka 25 nicakke i dwe-ni nio ma i dwe me 12 wek wabed wunu ki program nyo tic mogo ma waromo tiyone me yubo pacowa megwa tutwalle jo ma gang lok me roco paco i yo mapatpat ki loko kwo pa dano kelo tam manyen kelo jami manyen yubo ber bedo bot litino ki wan myero wabed bene ki kica i kom luwotwa angeyo kit ma en kombeddi professor wa i leb ma wan watiyo kwede myero wagwoke walego bene pi dano jo ma gineno program ni wek obed wot bene maber minigi bene cente i cinggi wek nongo giromo bedo ki data me neno program ma wan watimo ki wek gin wapwoyo bene tam ma gikelo botwa ka dong walor program man wawaco ni jo ma gicito gang guwot maber wabinen doki i cabit abiro-ni i ceng adek i caa ma jwi-ni wapwoyo amen. Amen.